you okay with that? Can I take a picture? ¿Puedo tomar una foto? ¿Les parece bien? I don't know about these panoramic shit that I could just stream. Like, how does it work? What? Oh, I have no idea. I used to. Hearing more. Okay. Panorama. So I start here. That is good enough for me. You just take whenever you want. Let's try it. Let's see what happens. Not that one. Yeah, it's Funny. yeah. I'm gonna just publish this one. Mine is wider the objective. Do you want me to take it? Yeah, go ahead. It's probably gonna come out better also. We're streaming, right? So people We are. are streaming, Hi, people hi are guys. seeing us. We're doing marketing, Hola. taking a picture. Tomando fotos, marketing. Souvenirs. Like what? Asun, ¿cuánto gente hay hoy? 53. 53, está bien. Saber. For me, it's like 1, 2, 3, 4 Para mí es lots. como uno, dos, Lots. mucho. Breathe, Respira, inhabit, habita, feel, siente and observe. y observa. Be incarnate, Permanece encarnado, whatever that means for you. lo que quiera que eso signifique para ti. Contemplate for yourself. Contempla para ti The first mantra we learned today. el primer mantra que aprendimos el día de hoy, Om Mahumritram, just for you. solo para ti, Your soul name Paramatma, tu nombre de alma, Paramatma, Devavataravaham, Om Tat Sat. Read your sheet as much as you need it. leed vuestra hoja si lo necesitáis. It's not a memory competition. No es una competición de memoria. Focus on being incarnate Enfócate en estar encarnado, and being divine. en ser divino. Good, come back here. Ok, respira, regresa aquí. Being divine. Ser divino, Like if just saying the word Como- was enough for you to understand. como si decir las palabras fuese suficiente para que lo entendieses. Welcome to seminar. Bienvenido al seminario. First step, Paso número 1, be God. sé Dios. Then, okay, we're going to Luego talk about... hablaremos de... I kind of missed this first step, Como sir. que me perdí el primer paso. Just saying it, it's not enough. Decirlo no es What does it mean? suficiente. ¿Qué quiere decir? God is a word. Dios es una palabra. Love is a word. El amor es una palabra. Yeah, for some people, love Para algunas personas amor is affection. es afecto. For someone else is Para otros an opportunity for orgasms. es una oportunidad para orgasmo. For others, Para it's a otros, filial thing. Es una cosa filial. It's all about family. Es todo acerca de la familia. The word love, La palabra amor, just itself, solo en sí misma, you don't give a context. si no das un contexto, Okay, feel love. sientes amor. It's like, okay, Oh, ok.
Is it supposed to be a romantic feeling? Se supone que es un sentimiento romántico Or a friendly feeling, o es un maybe? sentimiento amistoso. Or like when I quizás, have fun with my coworkers? o como cuando me divierto con mis compañeros de trabajo. What does it mean, love? ¿Qué quiere decir amor? Depends on your experience of it. Depende de tu experiencia de él. You probably remember the snow in the desert. Recordaréis la nieve en el desierto. I'll tell it again in 20 seconds. Voy a contarla de nuevo en 20 segundos. You talk to people who never experienced snow. Hablas con alguien que nunca ha experimentado la nieve. Snow is white cotton falling from La the sky. nieve es algodón blanco que cae del cielo. It's cold. Está frío. But when it touches you, it becomes water. Pero cuando te toca, se convierte en agua. They're going to think you're enlightened. Van a pensar que estás iluminado. Okay. No one laughs at this one anymore? Nadie Too se often? ríe ya, es demasiado frecuente. It's like, yeah, I get sí, it. sí, sí, lo entiendo. I'm not a consumer of No consumo magic herbs. hierbas mágicas, Not those. no esas. I'll burn incense, that's more Quemo incienso. What is a popular incense? Lavender, that's popular. ¿Cuál es el popular aquí? Lavanda. Incienso Sage to popular, purify the energy. para purificar la energía. Sandalwood, yeah, that's Sándalo. the one that all the grandmas have at home. Sándalo es el que tienen todas las abuelas en casa. Yeah, all right. So, if I say the word snow to someone who never experienced it, Si digo la palabra nieve a alguien que no la ha experimentado, all they have is todo lo que ideas. tienen son ideas. Be God. Sé Dios. What does that mean? ¿Qué quiere eso decir? So I have to go and start raping little children? Tengo que ir y empezar a violar a I didn't niños. say be a priest. No dije que No. fuera un God is a sacerdote. different thing. Son cosas diferentes. Because for some people, God Porque para algunas personas Dios is their religious es su experience experiencia religiosa and their frustration y with su the religious frustración con leaders. los líderes Which has religiosos, nothing to do lo with cual no God. tiene nada que ver con Dios. So I was talking about Entonces, God to estaba some hablando acerca de people Dios a algunas way personas back, hace mucho tiempo. and I could see anger Y podía ver rise in ira their face. despertándose en su cara. And I said, why do you hate God? ¿Por qué odias a Dios? Because of all the rapes Por of todas las children. violaciones de los niños. What? ¿Cómo? Is it actually possible for God to rape someone? ¿Es posible que Dios viole a alguien? I think you're confusing God with priests. Creo que estás confundiendo a Dios con sacerdotes. And it's not all of them, man. Just a few rare, Y but no son todos, son algunos they do pocos. cause a lot of damage Pero and must be causan stopped. mucho sufrimiento y tienen que ser parados. It was impossible. Es imposible The experience of the word que la God experiencia de la palabra was Dios locked in a context. estuviese encerrada en un So contexto. I don't believe in God No creo en Dios because of all the war. por todas las guerras. If God exists, Si why Dios would He existe, allow war? ¿por qué permitiría las guerras? And God looks at you, yeah, Y exactly. Dios te mira y dice, Why do you "Exacto, guys ¿por qué allow war?" permiten las guerras? That's what God is telling you. Eso es lo que Dios He's te asking the dice. same question. Te hace la misma Why the hell do pregunta. you guys do that? ¿Por qué lo hacéis? You see, we've blamed Hemos an culpado imaginary friend a or un amigo enemy. imaginario o enemigo. We've blamed God for Hemos stuff. culpado a Dios por cosas. That's not God. Eso no es Dios. So as I say to people of the inner Entonces, circle, le digo a la gente del Inner and Circle a bunch of newbies online y un maybe, par de novatos en línea quizás, feel divine incarnation. siente la encarnación divina. What the hell does that ¿Qué mean? carajo significa eso? To be incarnate? Estar encarnado, What do you mean? ¿qué quiere decir? Divine. What Divino, is that? ¿qué es eso? This is a whole lot of personal Es un growth montón de crecimiento and spiritual personal practice y práctica espiritual until you hasta cultivate que cultivas states of being los estados del ser that are based on que están basados experiences. en las experiencias. These experiences are Estas experiencias subjective, son subjetivas. meaning it's only you Quiere who have decir que them. eres tú el único que las tiene. That you can't really just say the No words and puedes someone has it. simplemente decir las palabras de la experiencia de otro. Extremely personal. Es extremadamente personal. So these experiences Entonces estas are experiencias subjective. son subjetivas. They belong to you. Te pertenecen a ti. But they are tangible, Pero son tangibles. not really, but in an No abstract mucho, sense. pero en un sentido abstracto. So we're even more confused now. Entonces ahora So somos they're más confundidos tangible todavía. Son in an abstract tangibles de way una forma abstracta. because you really do Porque feel it, verdaderamente las sientes,
but there's no way to pero prove no hay it forma de demostrarlas because it's personal. porque es personal. Okay. All Ok, right. To be incarnate estar encarnado means to be significa in the body. estar en el cuerpo. And I mean, obviously everyone's their body. Obvio, todos están en el So cuerpo. why do we have to do a ¿Por qué practice to tenemos be que hacer una incarnate? práctica para estar encarnado? Well, the thing is, Bueno, la cosa es a lot of people are not completely in their body. que mucha gente no están completamente en su It's a cuerpo. way to say that they're Es lost in una their forma de decir que thoughts. están perdidos en sus pensamientos. Sometimes the A soul is veces just el not alma in the body, no está en For el real? cuerpo de verdad. just floating around, Está flotando alrededor, looking for an opportunity to buscando start una being here a oportunidad bit. para empezar a estar un poco más Yeah. presente. That's for people who do not any Para la form gente of que no hace growth, ninguna forma de crecimiento, even very atheist, psychological, incluso para ateos psicológicamente, they have some soul in them. tienen un poco de alma en ellos. Okay, you can be agnostic, Puede atheist. ser agnóstico, ateo, Doesn't matter. no importa, That's definition in the head. porque todo eso son definiciones en la cabeza. If you feel Si experiences, sientes experiencias, and in psychology you usually do that, y en psicología normalmente lo haces, you're evolving. estás Your evolucionando. soul is Tu somewhat alma incarnate. está de alguna manera encarnada. So of course, in the Buddhist Por tradition, supuesto, en una tradición budista and we have joys and sadness and tenemos alegría y the tristeza, sporadic experience of bliss. una experiencia esporádica de bendición. Yeah, Sí, you have more incarnation. tienes más encarnación, But this is not pero binary, esto no es binario, incarnate or not. encarnado o no, It's gradual. es algo gradual. Up to which point ¿Hasta are you qué incarnate? punto estás encarnado? Can't measure it, No lo puedes medir, but we'll say pero diremos from not incarnate at all to completely, que de no estar nada encarnado a estarlo completamente, which you are in the state of avatar. lo cual estás en un estado de avatar. Okay? So it's gradual. Es gradual. Okay? That's what we mean by incarnation. Eso es lo que queremos decir por I'm encarnación. just talking about it. Solo estoy hablando de esto. When you hear my words, Cuando oís mis palabras, if you have not si felt no habéis incarnate, sentido encarnado, I'm just another dude talking. solamente soy otro tipo hablando. It means nothing. No significa nada. I believe all of you have done transmigration of Creo que todos consciousness. vosotros habéis hecho transmigración de conciencia alguna vez. Have you? Is there someone ¿Sí? who never did ¿Hay alguien that? que nunca haya hecho transmigración? Transmigration? We're good. Estamos bien. So the same way you transmigrate Entonces, de la misma with forma someone en la que else, transmigras en otra persona, or when you practice o with your cuando lo bottle of practicas water, con tu botella de agua, now you're going to contemplate ahora your vas own a body, contemplar tu propio cuerpo and you're going to y vas a intentionally go in there. intencionadamente ir ahí. So you don't have to look No down to tienes your que mirar body, hacia abajo a tu cuerpo, but it's like if pero you es were como looking si at your estuvieses target, mirando a tu objetivo que okay, eres tú, with your will, con tu my voluntad, body. tu cuerpo. Go in there, Ve ahí, transmigrate, transmigra ahí, breathe and exist in that respira y body. existe en ese Be cuerpo. massive, Sé masivo, present, presente, dense in the denso mass. en la masa, Garima. garima, Feel. siéntelo. Deep breath. Respiración profunda. Observe the feeling Observa el sentimiento of wanting de intensely querer to be in your body. intencionadamente estar en tu cuerpo. Do you feel the ¿Sentís la presence? presencia? Maybe the weight. Quizás el peso. You're the same weight, Pesas lo mismo, but you have the pero impression of tienes la heaviness impresión de pesadez now that your soul is in the ahora mass. que tu alma está en la masa. Do you understand that? ¿Entendéis esto? That's incarnation. Eso es la encarnación. Before I ask you to consciously Antes de incarnate, pediros que encarnaseis conscientemente, you did not feel the heavy presence you have now, no sentías la presencia pesada que sentís ahora, which demonstrates lo cual demuestra you were not incarnate. que no estabas encarnado, You were streaming. estabas fluyendo. Your soul was streaming in the body, Tu alma estaba fluyendo en tu cuerpo, but not embracing it pero fully. no abrazándola completamente. You see the difference? ¿Veis la diferencia? That is incarnation. Eso es la encarnación. All right. Vale. We want to talk of divine Queremos hablar de incarnation. encarnación divina. We need to understand Necesitamos the entender word la incarnation palabra encarnación
through an experience. a través de una experiencia, Through a definition, it's a través useless. de una definición es We inútil. need to feel something. Necesitamos sentir algo. That heavy presence. Esa presencia pesada. Good. Bien. So when we do the four Para states que of being, cuando hagamos el estado del ser completo, Real. real, inhabit, respira, Transmigrate in the habita, body. transmigra en el cuerpo, Feel. siente, observe. observa. So feel, Entonces el sentir it's on the emotional plane, está en el plano emocional, but there's nothing specific pero to no feel. hay algo específico que sentir. Just become available to Simplemente feel. estar abierto, disponible a sentir, Observe. observar. There's nothing No hay specific to nada observe, específicamente que observar, but you become pero available te to haces perceive. disponible a percibir And you're in a state y estás of en un estado consciousness. de conciencia incarnate in the body. encarnado en el cuerpo. And what you will Y feel lo que and vas a sentir y observe observar is the es density la of your soul in densidad your de tu body. alma en tu cuerpo. Good. Bien. So the practice of the four La states of práctica de los being, 4 estados del ser, breathe, inhabit, respira, feel, habita, and siente y observe, observa. is to practice Es incarnation. practicar la To be encarnación, there. el estar ahí. So instead of streaming in the Entonces, body, en lugar de hacer fluir en el cuerpo, I mean the soul comes in and out, eso quiere decir que el alma entra y sale en el cuerpo, it still will do this lo va a seguir because the soul haciendo is big, porque el alma es grande, but it will invade pero your va a mass. invadir tu masa. So you practice Entonces being there, practicas estar ahí, Garim. Garim, And you try y not to transcend. tratar de no trascender. Don't judge it if it No happens, lo juzgues si te sucede, but try not to pero transcend. trata de no trascender. Some of you were transcending this morning. Algunos estabais trascendiendo esta mañana, The energy was heavy. la energía era You say, pesada. wow, the energy is heavy. It's like, La energía es like that, pesada, trying to stay conscious. tratando de estar consciente. That's not falling asleep. Eso no es dormirse, This is transcending. eso se llama trascender. Falling asleep, Dormirte, your body would go off the chair on that tu floor. cuerpo se Flat. caería de la silla That's al sleeping. suelo. Eso es dormir. Transcending, Trascender, okay, you're still conscious enough, sigues lo suficientemente consciente, but your pero intellect tu intelecto cannot no puede compute the signals computar la señal from your physical nervous de system. tu sistema nervioso físico. So the organs of Entonces los perception órganos de shut percepción down. se apagan, You stop perceiving the dejas de physical plane, percibir el plano físico, which gives you the lo cual impression you're sleeping. te da la impresión de que estás durmiendo. You simply stop being conscious Simplemente of the dejas de estar physical world. consciente del mundo físico. That's transcendence. Eso es la trascendencia. You're not sleeping. No estás durmiendo. You're just so elevated Simplemente estás tan elevado that the lower human shuts down. que la parte más baja del humano se apaga. Then you come back to yourself Entonces regresas a ti and you did not hear the words of the master, y no oíste las palabras del maestro, but you feel all the energies. pero sientes toda la energía. Some of you. Algunos de ustedes. Some do, some don't. Algunos sí, otros no. That's another topic. Ese Why es otro some do, tema de some don't. por qué algunos sí y otros no. The answer is, La respuesta es it depends. depende. Is there a more Hay disappointing answer than that? una respuesta So más why does decepcionante this que esta. do? ¿Por qué este tipo? Why does this kind of thing happen in ¿Por the qué sucede universe? este tipo de cosas en el universo? It depends. Depende. All right, that's not a good answer. No es una buena respuesta. So let's try to define Vamos a tratar de definir God. a Dios. How does God feel? ¿Cómo siente Dios? Well, it depends. Depende. It's not like if I could use words to transmit to you that experience. No es como que pudiera usar palabras para transmitiros esa experiencia, Feeling sentir some divine thing algo divino will come with va a venir practice, con la práctica spirituality, y la espiritualidad, personal growth, crecimiento personal, yoga, Reiki, Reiki, anything that includes in some way cualquier cosa que incluya de alguna manera the idea la idea that there's a force de que hay una fuerza higher than the physical realm más elevada en la realidad física that understands what you're que saying. entiende lo que estás diciendo. Could be an imaginary friend Podría ser un amigo imaginario and is not raping children.
Y no es violar a niños. You know, you need to have healed Necesitas haber sanado your traumas tus traumas with religious concepts. con conceptos religiosos. And then with spiritual Entonces, practices, con prácticas espirituales, you're going to start feeling stuff. vas a empezar a sentir cosas. One good example in the Maha Vajra, Un buen ejemplo en la Maha Vajra, when someone starts the 5 basic elements. cuando alguien empieza los 5 elementos básicos. Sometimes the A first day, veces, el primer día second o day, el segundo día, you start to feel energy and stuff in their empiezan a body. sentir energía en el cuerpo. You know, very quickly it Muy tickles rápido, the hands. It's like, cosquilleos en las manos. oh wow, I feel Oh, something. siento algo. I mean, it's not an explosion of bliss, No es una explosión de bendición, but it's cool pero está guay. and it feels spiritual. Se siente espiritual. The reason why it's La the first razón- mantras I taught, Esa es la razón por la cual son los primeros mantras que enseño, because they give results quickly. porque dan resultados rápidos. The results are Los temporary, resultados son temporales, easy to lose, fáciles de perder, quick to happen. pero rápido, suceden rápidamente. Produces in the newbie, Produce en los novatos. what was that? ¿Qué fue eso? And most of the time, Y la mayoría de las veces, how do I get more? ¿cómo obtengo más? Then they start to charge the Entonces mantras. empiezan a cargar los mantras, That takes, you know, a week before you feel something. que llevan una semana antes de sentir algo, And then a month. y luego you know. un mes. Then you do your practice Y every luego haces tu day. práctica todos los días, But we feel something on every practice. pero sentimos algo en cada Okay? práctica. So the first practice we do in Entonces, las Mahajriya, primeras prácticas que hacemos en la Maha Vajra get any kind of results. dan cualquier tipo de resultado, Keeps you motivated. te mantienen motivado. Then the harder ones come. Entonces, las más difíciles Like, vienen. I've been doing this mantra for 2 months. Pero llevo haciendo este mantra por 2 meses And I have no experience of whatever it is. y no tengo experiencia de qué es. Then you just sit in shopping center. Y luego estás sentado en el centro comercial, looking and whatever and a cualquier lado y, It's- you just go for 1 hour in a state of what the y te hell, quedas this is una hora en un estado de tasty, qué carajos esto es sabroso. extraordinary state of being. Un estado del ser extraordinario Takes time. requiere tiempo. And then, God, Dios, now you don't believe in God. ahora no crees en Dios. After an experience of that, you don't believe in Después de God. ese tipo de experiencia no crees en You Dios. know Tú sabes there is God, que hay Dios. which is not Lo the cual definitions no es la of God definición before, del Dios anterior, which require belief. el cual requiere de Okay? creencias. In our tradition, we En don't nuestra tradición encourage you to believe in God. no les animamos a creer en Dios, We don't deny it. no lo We negamos, we don't want you to believe in God. no queremos que creas en Dios, We want you to experience it. queremos que lo experimentes. And until you have, Y hasta que lo hayas hecho, it's okay that you haven't. está bien que no lo hayas experimentado. It takes years. Requiere años, Well, sometimes weeks, but a usually veces years. semanas, pero normalmente años. Okay? The more you refine your experience of the divine, Cuanto más refinas tu experiencia de lo divino, one day it's an energy, un día es una energía, one day it's blissful, otro día es another bendición, time it's transcendental, otra vez es trascendental, another time it's a otra supernatural vez event, es un evento sobrenatural, a synchronicity that you una can't explain. sincronicidad que no puedes explicar. Could be a coincidence, but Pudiera 3 in ser a una row. coincidencia, pero 3 seguidas. You know, you start to feel Empiezas a the sentir causality. la causalidad, Things that happen how they las cosas que happen. están sucediendo, cómo están sucediendo, Not becoming superstitious. sin ser supersticioso. Try to stay objective. Hay que permanecer objetivos. Then your experience of what is God Luego, amplifies. tu experiencia de lo que es Dios se amplifica. Now, if you want to know a practice Si quieres saber una to práctica feel God, para sentir a it's Dios, called Rishinaya. se llama You Rishinaya. want to experience God? ¿Quieres experimentar a Dios? Study peace Estudia la paz and practice it. y practícala. Then you study Luego forgiveness estudias el perdón and practice it. y lo practicas. Do you remember ¿Recordáis doing forgiveness to someone? realizar un perdón hacia alguien? What you felt Lo que tú sentiste when you finally cuando forgave? finalmente perdonaste.
revelations of La wisdom just revelación de doesn't stop. sabiduría no para. Not the human forgiveness. No el perdón humano. Yeah, I forgive you, but I Ya won't te forget. perdono, pero no olvido. Not the vengeful forgiveness, No el perdón vengativo, but the forgiveness of, sino el perdón. I understand why you did it. Entiendo por qué lo hiciste. And I don't want to keep suffering Y for no that. quiero seguir sufriendo por ello. I am attached to that Estoy suffering apegado a ese sufrimiento that I hold on que you. sostengo sobre ti. I will let go. Lo voy a dejar y Of my soltar. pride Lo that voy a is dejar broken. ir de mi orgullo que está roto And my vengeance I have y la about you, venganza que tengo sobre ti. I will let it go. Lo voy a dejar ir. Forgiveness happens. El perdón sucede. The liberation. La liberación. Because on a moment of Porque en un forgiveness, momento de perdón, you are your soul. tú eres tu alma. You're not stuck in your human for a moment. No estás estancado en tu mano por un momento. Then you practice compassion Entonces practicas compasión, Gratitude. gratitud, and incarnation. encarnación And eventually, y puntualmente, all of this together is, y todo esto So junto magnificent. es tan magnífico, it must be God. tiene que ser Dios. And there you start Y ahí empiezas having divine feelings. teniendo sentimientos divinos. Then you keep working on it. Luego continúas trabajando Chanting en ello, mantras, cantando celebrating, mantras, celebrando, Purifying your mind of the purificando tu judgments. mente de los juicios. You get it? ¿Entendéis? Progressively, you will refine Progresivamente vas a refinar your experience of the tu divine, experiencia de lo divino so that the word para God que la palabra Dios will not be tainted no by esté your teñida Judeo-Christian background por tu trasfondo or judío-cristiano whatever religion you o de were cualquier raised in. religión en la que te It criaron. will be Va a ser undefined indefinida but clear. pero clara, Paradoxal paradójica because it exists and it porque doesn't, existe y no existe, but how you feel about pero it, cómo te sientes al respecto you cannot deny it. no lo puedes negar. The more you feel Cuanto divine, más te sientes divino, the more responsible you más are. responsable eres. If your divine sense Si tus sentidos divinos makes you te dysfunctional hacen socially, socialmente disfuncional, maybe it's a bit of schizophrenia. quizás es un poco de esquizofrenia. Supposed to heal, Se supone que es para sanar, not make you lose no para hacerte your mind, you know? perder tu mente. Supposed to be more peace than anger. Tiene que haber más paz que ira. It's a great, fantastic feeling. Es un sentimiento fantástico y maravilloso. And just keep working on it. Y solo continúa trabajando en ello. Devavatar, Devavatar, Partivha, Partivha, to feel as a sentir divine como incarnation. una encarnación divina, Be incarnate estar encarnado and remember moments of bliss, y recuerda momentos de bendición, moments of forgiveness, momentos de perdón, moments of charity, momentos de caridad, moments where your pride was momentos broken donde tu orgullo estaba roto and it revealed humility. y reveló humildad, And be incarnate while doing this. y estar encarnado mientras lo haces. And amongst all of these feelings, Y entre todos estos sentimientos, all of these are feelings of the soul, todos estos son sentimientos del alma, one could rise uno puede despertarse and you let go of everything you used to get it. y dejas todo lo que hiciste para llegar ahí. Stay empty Permanece vacío and it will happen when it will happen. y sucederá cuando suceda. Divine incarnation. Encarnación divina. A typical question comes Una out. pregunta típica sale, So I'll just answer that one la responderé because entonces, eventually you'll ask. porque puntualmente lo vais a preguntar. When do I know if it's just my soul that I feel or God finally? ¿Cómo sé cuándo es mi alma lo que siento o Dios finalmente? God is everything. Dios es todo.
every feeling you cada felt sentimiento que has sentido to lead you to this para llevarte higher version a esa versión elevada, is also God. también es Dios. The liberation of La forgiveness, liberación del perdón, the joy of la alegría compassion, de la compasión, the love that is el not amor based on a relationship. que no está basado en las There relaciones. is love. Hay amor, It's not about is that no es... music. ¿Eso es música? Can you take a shotgun and hit it? No, it's the bell of the church. It's the bell of the church. There's a church here. Hay una iglesia aquí. It's the mass. It's the mass of the... The sound of God. Es el sonido Ah, de the Dios. church. No, Sound de of la the iglesia. El sonido de la iglesia. I mean, you can take it as a symbol. Podéis tomarlo como un símbolo, You know, pero because there's the air conditioning rolling. porque están los Actually, aire acondicionados, it estaba escuchando algo really como sounds like someone's cell phone is on max play or something. parecía que el móvil de alguien estaba al máximo. We're good? ¿Estamos bien? So we're going to practice mantras Vamos a practicar mantras that are there to produce que a están certain ahí state para of being. producir un cierto estado del ser, And all of them except y the last todos two, ellos, excepto los like últimos first dos, 7, los primeros 7, are traps. son trampas. I mean, they're beautiful, Son bellos, but your ego could want to use it. pero tu ego va a querer I guess usarlos. the fifth one also is Supongo que el quinto también free of traps. está libre de probar. Kuru Raja, Kuru Raja, the supreme king el rey supremo of this world. de este mundo. Okay, so Raja is a human king, Raya es el rey humano, okay? But, I mean, in the Sanskrit dictionary, pero en el diccionario sánscrito, Raja means a king like a political position. Raya significa un rey como una posición política. But in Sanskrit, Pero en sánscrito, In a mantra, en un mantra, it is not the title that matters, no es el but título lo que the importa, function. sino la función. A king Un is in rey charge está a cargo of his entire kingdom. de su reinado al completo. So when you practice Kuru Entonces, Raja, cuando practicáis Kuru Raja, the first thing you're lo doing, primero que estáis haciendo, I'm going to do my voy a best hacer lo mejor que to be pueda responsible para ser of my responsable entire reality. de mi realidad al completo. So you have to Entonces, remove the tenéis que prestige of the quitar word el king. prestigio de la palabra rey. Okay? It's the function Es la función of having a de kingdom tener of your un own. reinado propio, And everyone else does. y todos los Also. demás lo hacen también. And you're in charge of that. Entonces estás encargado de ello. And Kuru, Y Kuru, supreme, supremo, powerful, poderoso, intense. intenso. U is for feeling. La U es para sentirlo. K is for Corta the la K. cause. Es para el causar. And the R amplifies and Y la R defines. lo amplifica y define. Okay, so Kuru Entonces Kuru is to be absolute. es ser absoluto. Kuru Raja. Kuru Raja. I am Soy absolutely and completely in charge of my realm. Estoy absoluta y completamente a cargo de mi realidad. If you practice the mantra like this, Si lo practicáis de esta manera, there is no trap. no hay trampa. If you practice, Si lo I practicáis, am absolutely the Estoy supreme king of the soy el world, supremo rey Love del me. mundo, ámame, then you don't get it. entonces Okay? no lo That's entendéis. the trap. Esa es la trampa. Okay? So when the spiritualists did the Entonces, Kuru Raja cuando los mantra espiritualistas practicaban el Kuru Raja as a CD or a como un chant, CD o un cántico, depending on how humble dependiendo de they lo wanted to humilde be, que querían ser, they took their power in hand, tomaron su poder en las manos or they became assholes. o se convirtieron en tontos del culo. Okay, so let's do it Entonces, with integrity. hagámoslo con integridad. Okay? Kuru Raja. Kuru Raja. There is power Hay poder in responsibility. en la responsabilidad. Everything I'm living
todo lo que estoy viviendo it is not my fault. no es mi culpa, It is my es mi responsibility. responsabilidad. Need to make the difference between that. Necesitáis hacer la diferencia entre esas dos. If you're not sure, Si no estáis seguros, take a class with one of the teachers here. toma una clase con cualquiera de los It's profesores important. de acá. Es importante. What is your fault? ¿Qué es tu culpa? What is your ¿Cuál es responsibility? tu responsabilidad? And often it feels Con like the same frecuencia se thing. siente parecido o lo mismo, It's not. pero no lo es. Responsibility is La about taking charge. responsabilidad es acerca de estar a cargo. I will take a decision Voy a tomar una decisión in function of the en means that I función de los have. medios que tengo. Sometimes we just don't A have the veces no means. tenemos los medios. You want to have a house that is that Quieres price, tener una casa que sea de ese precio, but you can afford a house that is that price. pero te puedes permitir una casa que es de este All otro right, precio. what can I do in ¿Qué this? puedo hacer en esto? Okay, so that's absolute responsibility. Esta es la responsabilidad absoluta. Now there's a beautiful Christian saying, one of the Psalms, Hay un dicho cristiano famoso de una canción and I never remember by heart. que nunca me lo sé de memoria. God, help me change what I can change. Dios, déjame cambiar aquello que puedo cambiar Help me accept what I cannot change. y déjame aceptar aquello que no puedo cambiar. And give me enough wisdom Y dame la sabiduría to discern which is para which. discernir cuál es cuál. Okay, beautiful. Bello. Okay, that's to cultivate reality, responsibility. Eso es cultivar responsabilidad. Okay. Now in this process we do Kuru Raja. En este proceso hacemos Kuru Raja. I am the one who is in charge. Yo soy el que está a So, cargo. regardless Entonces, if you sin trust yourself, importar si confías en ti, pretend. preténdelo. Okay, pretend you Pretende. I fully trust myself. Que confías en ti perfectamente, completamente. Breathe. Respira. Responsibility. Responsabilidad. Incarnate. Encarna. Responsibility. Responsabilidad. Feel responsible. Siéntete In responsable, charge. a cargo, And see yourself y obsérvate a ti mismo in charge. estando a cargo. Kuru Raja. Kuru Raja. In this incarnate state, En este proclaim estado it. encarnado proclamo, When I say it, cuando lo digo, say it lo dices conmigo, with this confidence. con esta Kuru confianza. Raja. Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja. Like Gandalf to the Balrog. Como Gandalf al barro. You shall not pass, you know, No this kind puedes of main pasar ese power. tipo de Okay? Kuru Raja. Kuru Raja. Responsabilidad. Responsibility. Kuru Raja. Kuru Raja. I am responsible. Soy responsable. And then you soften. Y entonces lo suavizas. Like Gandalf to Frodo. Como Gandalf a Frodo. Run, you fool. That was humor, okay? Eso fue humor. I mean, he was falling, he was still in charge. Okay, with the Estaba means I cayendo have y- now, what am I going to do? Y ahora con el poder que me Can't queda, ¿qué kill voy him a up hacer? here. Tengo que escalar. I'm going to go kill him down Voy a there. matarlo allá abajo. Anyway, enough with the movie references. Y, suficiente con las referencias a las películas. Kuru Raja. Kuru Raja. Okay, so you practice it softly and Lo comfortably. practica suavemente y cómodamente. Not at the beginning, but No al eventually principio, sino you puntualmente. go theatrical Lo haces de una manera teatral. because you are Porque manifesting estás yourself. manifestándote a ti. That is what I am. Eso es lo que soy. The one who is in El que charge. está a cargo. I have that power. Tengo ese poder. And that Y eso feels like God. se siente como Dios. Yeah. If you have the humility Si to tienes accept la what you humildad can't para change, aceptar lo que no puedes cambiar, you'll feel some vas a power. sentir algo de poder. Kuru Raja. Kuru Raja. Yeah. Sí. Take your mala. Toma tu mala. If you don't have a mala, don't Si no take lo tienes, one. no tomes uno. Don't go run to take it. It's No okay. corras a buscarlo. Está When bien. we're done with our Cuando mala, terminemos con el mala, you will have done as many recitations as us. habrás hecho tantas recitaciones como nosotros. The main function of a mala La principal función de un is mala to count. es contar. If you don't have mala, Si no tienes un mala, someone is counting for you. alguien está contando por ti. Great. Fantástico.
It's also fun to have your own. También es divertido tener tu It's a propio. magic tool. And Es una herramienta mágica. we whisper it. Susurramos. I say it at the rhythm. Yo lo digo al ritmo. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja, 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 Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, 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 Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja, Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, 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 Kuru Raja. Kuru Raja. Kuru Raja, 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 Kuru Raja. Kuru Raja. Some of you have practiced Kujin, Algunos habéis practicado Kuji-in. might find something similar to Rin. Puede ser que encontréis algo An parecido influence a of- Ring, una influencia You know, the base chakra, del chakra base. Kuru Raja. Karasidibal. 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 Actions of supreme power. Acciones de poder supremo. Actions of Acciones refined power. de poder refinado. Actions of perfected power. Acciones de poder perfecto. The word siddhi La palabra Siddhi means perfect significa perfecto or something, a skill you have cultivated o una habilidad que has cultivado to get better at it. para mejorar en ella. A bit like the yoga. Un poco como el Okay. yoga. So when you do siddhi meditation, Entonces cuando haces meditación Siddhi, it feels like you're cultivating a power, se siente como que estás cultivando un poder, but siddhi is pero Siddhi the word cultivating. es la palabra cultivar. Okay? You are perfecting Estás yourself. Okay? perfeccionándote. And siddhi also means power Y in Siddhi another también context. significa Okay? poder en otro contexto. So Siddhibal, Entonces Siddhibal, perfected power. un poder perfecto, Perfected power un poder perfecto suggests sugiere imperfect power, un poder imperfecto, immature, inmaduro, unskillful. sin Okay? habilidades. So you practice Entonces practica using your responsibility usando tu responsabilidad and you get better at it. y mejoras en ello. And the amount of resource you Y have, la cantidad de recursos que tenéis it augments aumentan. siddhi. Siddhi, You get better at it. mejoras en ello. The precision of the application of La force, precisión de la aplicación de fuerzas, the amount of force applied, la cantidad de fuerzas aplicadas and the skill. y, y that las you are habilidades que estás usando. We are specifically talking about Estamos hablando acting, específicamente de doing actuar, actions. hacer acciones. That's the word kara.
Esa es la palabra cara. My actions Mis are acciones invested están with invertidas perfected power. con un poder perfecto. When I do something, Cuando hago algo, I fucking do something. jodidamente hago You know, algo. it's this confidence of esta the Kuru Raja confidencia, seguridad that del you Kuru cultivated Raja, just to que lo has have it. cultivado para tenerlo. And now you're Y ahora Karasidibal. tú eres I'm Karasidibala. gonna act Voy a actuar with that con focus, ese enfoque, that confidence, con esa certeza, that power. con ese poder. And here you have your reference to Kyo. Y aquí tenéis la referencia a The Kyo, interaction. la interacción. Cool? ¿Guay? Yeah, don't do the Kojin stepping down. You're gonna steal my revelation every time. No Just vayan a stay hacer with me. collín para abajo. Van a joder mis revelaciones. Quédense conmigo. Karasidibal. Karasidibal. Right now we're not acting, Ahora no estamos actuando. so you don't get the full Entonces, feeling of it. No tienes el sentimiento completo de ello. But to charge the mantra, Pero para cargar el mantra, you're not really acting on something. no estás actuando You're en sitting algo. with your meditative tools. Estás sentado con tu herramienta de meditación. And that will be your action. Y esa será tu acción. You will be doing a mala Vas a hacer un mala of absolute certainty. con absoluta certeza A powerful, y Mala. soy poderoso. which looks like any other mala. Repeat A that. powerful mala, Un poderoso, mala poderoso, whatever that means. lo que eso quiere Okay? decir. That's the action we're doing now. Esa es la acción que vamos a realizar ahora. Okay? Synthesize in you Sintetizando The en flavor. ti el sabor. when I act, Cuando actúo, I'm focused, estoy enfocado, certain, seguro, powerful, poderoso, humble enough lo suficientemente humilde to recognize a para mistake. reconocer un error. Because I also have the Porque también responsibility tengo of la the first step. responsabilidad del primer paso. Okay. Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal. Karasidibal, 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 Karasidibal. Karasidibal, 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 Karasidibal. Karasidibal, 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 Karasidibal,
Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal, Karasidibal. Some malas have 108 beads. Algunos malas tienen 108 semillas Some malas have 108 y unos tienen 109, otros 108, depending if they have the center bead. dependiendo de si tiene la semilla central o no. Finish your mala. Termina tu mala. Sometimes you'll say one more than me. Puede ser que digas uno más que Doesn't yo, matter. no importa. So my actions Mis acciones are actions of son perfected acciones power. de poder perfecto. Everything I do Todo lo que hago is skillful, es habilidoso, confidence, con and confianza determined. y determinante. Can you imagine how Podéis easy is the imaginar lo trap fácil que es la trampa to become an arrogant prick? de ser un arrogante capullo. You start to have this over certainty that Empiezas a everything tener I esta do, completa certeza en todo lo que I am haces. powerful. Soy poderoso. Sidi Bal, Sidi Bal. perfected power Poder is perfecto just the right amount of force, no less, no more. es la cantidad necesaria de fuerza, ni más ni menos. Meaning it could be very soft. Significando que puede ser muy suave. Martial artists will know Los artistas marciales you can saben put a lot of force que with the pueden bad poner technique, mucha fuerza con la técnica mala. doesn't work. No funciona. You can be very gentle Puede ser muy gentil with the good technique, con la técnica correcta just lean forward and all the y power goes in. todo el poder pasa. Okay? When you practice cooking, Cuando practicas cocinar, cuando you cocinas, don't give more and more strength on your cuchillo. no le das más golpes y golpes con el cuchillo. I want to be better at cutting meat. Quiero ser mejor cortando I'm carne. going to put more force into it. Voy a ponerle más fuerza. Now there's splatter of blood everywhere, No hay sangre por todos and your lados. meat looks destroyed. Y tu carne parece destruida. Precision. Es la The precisión. good amount of force, La emotion, cantidad fue de fuerza precisa, el movimiento, flow into it. fluir en ello. Kill. Q. All right. Bien. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. What is the transliteration? The destroyer of darkness, cleanse. Okay. Guru Guru seems to be the master. parece ser el maestro. The word guru La palabra guru, is actually two words. de hecho son dos palabras. Guru, Gu, which is destroy. lo cual es destruir. Ru. Ru Is darkness. es oscuridad. Guru Guru is the one who liberates you from suffering. es el que te libera del sufrimiento. Okay? It just means the therapist. Significa terapeuta. It's the one you go see when Es you're al que vas a ver screwed up cuando inside. estás jodido en tu Okay? interior. Today it's Hoy a spiritual es master, un maestro espiritual, sometimes a cult leader. a veces el líder de una secta. The word was used with, La palabra se you know, usaba whoever has the judgment of today. como cualquiera que tuviese los juicios de hoy. But the word guru Pero la palabra guru is literally to do personal growth. es literalmente para hacer crecimiento Or personal, liberate yourself from o negative liberarte energies. de las energías negativas, Destroy darkness. destruir la oscuridad. Let's say a room is empty Digamos que una habitación está vacía and there is no light. y no hay luz, It's dark. está oscura. Destroy the darkness. Destruye la oscuridad. What you want to destroy is ¿Qué quieres destruir? just no light in that room. Si no hay luz en esa habitación. So obviously, Entonces, it's a symbol. obviamente, es It's a un metaphor símbolo, es una metáfora of what keeps you from enlightenment, de lo que te impide iluminarte or what keeps you from seeing clearly. o de lo que te impide ver claramente. Okay? In the darkness, En la oscuridad
we usually feel Normalmente sentimos, lost. nos sentimos perdidos. Others don't feel lost. Otros no se sienten perdidos. They just feel that there's a risk of hitting Solo your sienten shin que on hay a un furniture. riesgo de golpearse la canilla en un mueble. You know, your heart has a function. It pumps your blood. Tu corazón tiene una función que es bombear el corazón. Okay, your brain has a function. It's to operate the system. La función del cerebro es operar el sistema. That part of your body has a function. Esta parte, la canilla, tiene una To función. find furniture in the dark. Es encontrar los muebles en la oscuridad. That's the reason for it to exist. Por eso existe solo. All right. So when it's dark, Cuando está we oscuro, each have a different feeling cada uno tenemos un sentimiento diferente that there is a risk, de que hay un riesgo, insecurity, una feeling inseguridad, lost. sentirte perdido, abandonment. abandono. You know, it's references to Es una how it referencia feels. a cómo se siente. Okay? And when they created the word guru, Y cuando crearon la palabra guru, it was not about darkness in a room. no era acerca de oscuridad en una sala, It was about darkness in the forest, era listening to sobre the la animals. oscuridad en el bosque escuchando a los animales. Yeah, that was a really bad feeling. Era un sentimiento verdaderamente malo. Basically, guru Básicamente, guru is the destruction of darkness. es la destrucción de la For oscuridad. you, it means to do Para personal ti growth. significa hacer crecimiento personal. When it's another human, Cuando es en otro humano, it's someone who guides you es alguien que te to guía help you para ayudarte see better a ver mejor in your life. en tu vida. Guru is a life coach, El guru es un coach de vida okay? Or a counselor. o un consejero. Good. Prakshalan, Prakshalan, the final A is almost mute. la última A es casi muda. To cleanse, Limpiar, purify. purificar. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana It's to embrace a es process abrazar un proceso of cleansing de and limpieza personal growth, y de crecimiento personal, which involves psychology, lo cual involucra la psicología, spirituality, espiritualidad, energy, energía, metaphysics, the chakras, metafísica, chakra, okay, all of it. todo ello. A bit like To. Un poco como todo. You know, go inside and discover the treasures and yada Ve yada. Do dentro y personal growth. descubre el tesoro, Okay. haz crecimiento personal. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. That is to decide, Es decidir, I choose to do personal growth. elijo hacer crecimiento I choose to personal, cleanse my energy, elijo limpiar mi energía, cleanse my thoughts, limpiar mis my pensamientos, emotions, mis emociones, and my body in the mi measure that I cuerpo can. en la medida en la que pueda. Cool? ¿Guay? We got this? ¿Lo tienen? Contemplate it, Guru Prakshalana. Contempla Guru Prakshalana. I am on a path of personal growth. Estoy en un camino del crecimiento personal. Kuru Raja. Guru I am Raja. responsible. Soy responsable. I'm responsible. Soy responsable. Karasidibal. Kara I Siddhibal. am powerful. Soy poderoso. Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. I'm evolving. Estoy evolucionando. This one we're going to do a tad faster than the previous one. Este lo vamos a hacer un poco más rápido que los previos. Guru Prakshalana, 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 Guru Prakshalana. Guru Prakshalana, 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 Guru Prakshalana. Guru Prakshalana, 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 Guru Prakshalana. Guru Prakshalana, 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 Guru Prakshalana,
Prakshalana, Guru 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 Prakshalana. All right. Bien. So I'm just saying I want to do personal growth, and actually I feel energy Estoy and diciendo movements que of quiero hacer consciousness. crecimiento personal y siento energía What y movimiento happened? de la conciencia. ¿Qué You've sucede? invoked the great Guru, Has invocado al gran gurú, the destroyer of darkness, el destructor de la oscuridad, who is Brahm, el que es Brahm, to cleanse you. para que te limpie. That's what I just did. Eso es lo que acabo de hacer. So you say it Lo dices with this choice con esta elección of doing personal de growth. hacer crecimiento personal. God, Dios, the Paramaguru, el Paramaguru, will come and do it va a with venir you. y lo va a hacer contigo. That's the effect of the mantra. Ese es el efecto del mantra. The trap, La trampa, I am the destroyer of darkness. soy el destructor I will de la cleanse oscuridad. you. Te voy a limpiar. That's the trap. Esa es la trampa. Maybe you will get there. Quizás llegues ahí, Maybe you already are, quizás ya lo eres, especially if you're a therapist of some kind. especialmente si eres terapeuta de algún tipo, Yeah. But you can't fake it. pero no lo puedes falsificar. You don't do a pretender. mantra like this and suddenly No haces un mantra clean como people's este y energy. entonces limpiar la energía de la Start gente. with No. yours. Empieza con la tuya. see what happens Mira a ver naturally. qué sucede de manera natural. Eventually you'll just radiate. Puntualmente va a irradiar. This entire process, Este proceso you did it for entero you, lleva, and it just es para ti radiates. y se Eventually irradia. affect others. Puntualmente afecta a los demás. Because if it's Vishnu, Porque si es Vishnu, it's not about you. no es acerca de ti. Your practice is for Tu you. práctica es para ti. Vishnu will do whatever it Vishnu wants. va a hacer lo que quiera hacer. Yeah. That's nice, eh? Está guay, ¿eh? Guru Prakshalana, Guru Prakshalana, the energy elevates and cleanse. la energía se eleva y limpia. All right, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kuru Raja, Guru Raja, Karasinibal, Partivha, Guru Prakshalana. Guru Prakshalana. Breathe, Respira, inhabit, habita, feel, and siente, observe. observa. These steps Estos pasos are preparing your human están preparando a tu humano to feel more divine experience. a sentir experiencias más divinas. Very good. Bien. Let's have a 10-minute break. Descanso de 10 minutos. 6:03 to 6:13. Hasta las 6:15, 6:13. Los que están online, voy a parar la transmisión y empezar de nuevo. Everyone online, we stop the streaming and restart. En 10 minutos, 15 minutos.